Assalamu alaikum. The youths are happy Forum. The youths are very, very, very happy Forum. Sabally House Forum, President Barrow la General Forum, M Sabally Fan Club for NPP and all other forums. M be moolu bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, m be Dimansa Kujabi kontoŋ na and the team. Keba Saho niŋ i la moolu, Bakadi Sanyang and team, all the admins of all the forums. Ŋa ali kontoŋ, bari m be n na keebaa kontoŋ na, senior man in the United Kingdom, Usman Keita, President Barrow faasaalaa baa, a kanuntee baa, a la dookuulaa baa. Bii dimaasoo wulita, m be seewooriŋ baake, alhamdulillahi rabbil alamin. Tooɲaa, tooɲaa. Mr. President, abaraka, the youths are very happy in this country. Bii wo nak, niŋ aadoo niŋ cosaan kuwolu le wuluta, m be n lamoyi kaŋ Abdel Kabir Lalai Ngom. Album o to i ka a fo daameŋ to ko, i ka a fo meŋ ko Revival. Ka taa n na yaa niŋ aadoo niŋ cosaanoo donkiloolu le ke jee, ka bo ɲancoolu la donkiloolu ka taa fo n na traditional donkiloolu, Laari le kuma, Tamba laari le kuma. So, m be seewooriŋ baake, energy level o bii de, masha Allah. Alhamdulillah. Bii niŋ wild man energy le wulita nak bii. N ko n si kacaa ke domandiŋ, kuwolu la meŋ be keeriŋ, a jaabiri kiliŋ ke, n faŋo la keebaa la kumoo la meŋ keta Bala Gaba Jahumpa ti, Action Man, ŋa a la kumoolu le moyi kunuŋ. N ko n si naa jansa a la kumoolu to domandiŋ doroŋ, puru moolu si tooɲaa loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow la General be ali saama la. The youths are very happy in this country. So, wolu le be keeriŋ. Kunuŋ nak kabiriŋ n wulita somandaa, n taata foloo Sanyang. Kombo Sanyang, Madrasatu Ibadur Rahman, n taata wo le to ka futa i la ɲoo deemaa dookuwo to i be meŋ ke kaŋ puru ka madrasoo ɲiŋ ka blokoolu kosi, ka kilaasoolu loo aniŋ ka a sansaŋ. N futata jee n niŋ wolu kacaata, n fanaŋ ŋa jansandiŋo meŋ soto ŋa a ke jee, niŋ moo moo si jansa noo i ye jansa, i be dookuu kende baa la jee. N bota wo to, n taata Banjulinding Women's Garden, daameŋ to i ye a loŋ ko jii kuwo a ye musoolu batandi nuŋ jee baake, sanji jamaa. Banjulinding Women's Garden, which is iconic in our agriculture. But President Barrow, a la balafaa niŋ a la hiinoo, aniŋ a la ŋaniyaa seneyaa kamma, a naata wo problemoo bee solve in one fell swoop, gardenoo la kuwolu bee topatoo jee, musoolu seewoota, fo n na meeroo bi jee, a ko ŋa a fo Barrow ye ko le nuŋ the youths are happy, but saayiŋ meeroolu are happy. So, Mr. President, abaraka, m be seewooriŋ baake. Then, n naata duŋ president la convoy o kono, ŋa a mira niŋ i benta Brufut maafaŋolu la, daameŋ to i ye a loŋ ko taariki baa keta jee, Brufutnkoolu fintita en masse ka naa presidentoo benduŋ, ka a ŋaaɲandi, ka a tentu, ka a jayi. Wo saatee barakamaa to meŋ ye a loŋ ko it's an iconic settlement in the Gambia. Sanneh-Mentereng constituency to Brufut, meŋ ye a loŋ ko wo le na first elected female parliamentarian dii n na, m baamaa Tala Ɲimasata Sanneh Bojang, Ala maa niimaa niŋ kafari ke la a ye. Brufut meŋ ye a loŋ ko Africa bee ka tiitari meŋ na, na kooraa, a bota wo le to, kooraa meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ musical instrument, tubaaboolu niŋ i la culture niŋ i la history bee, aniŋ i la research bee, i nana maŋ a soto. Wo bee bota Brufut le, Sanneh-Mentereng constituency, aduŋ itolu le bi naa ɲiŋ OIC host la. Woto Brufutnkoolu, m be a fo la congratulations and God bless you all. President la convoy to kunuŋ a jaakaloo warata baake. Kunuŋ president o ye kuu siifaa ke, m maŋ laa president nene ye a ke Gambia la taarikoo kono. Ka Kombo bee taama, ka duŋ a sirinkoolu bee kono, ka futa moolu ma, i niŋ moolu ye hadamayaa. Moolu naata finti, Gunjurnkoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kombo Sanyang fanaŋ de, n diŋolu fintita jee baake, a bendindiroo ɲiiɲaata baake jee fanaŋ, alhamdulillah, yuuna. President o fintita daa wo daa daal, moolu le fintita. Aduŋ ɲiŋ fintoo meŋ a ye a ke, a maŋ announce, maŋ moo mobilize puru ka naa benduŋ. A ye meŋ tandi wo leŋ, Gambians are indeed very, very, very happy. M be n na dindiŋo kontoŋ na nak, m be a congratulate la Ibrahima Bojang, Brufut, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ UDP, a maŋ mee, a dunta naŋ NPP, aniŋ fondinkee wuli jamaa. I ye under 17 tournament final toolaa tella, King Manna Sports Committee naata futa jee, a beŋo ɲiiɲaata baake. Ŋa a mira PSG niŋ Bajara le playta, nte nak, n ko n ka Bajara le support de, bari Bajara, itolu maŋ lucky, PSG le naata win, but everybody was a winner, a beŋo ɲiŋ a ɲiiɲaata baake, m be seewooriŋ a kuwo la. Wo koolaa, jaabirindiŋ n ko n lafita meŋ ke la, wo leŋ Bala Gaba Jahumpa Action Man, a ye a la kumoolu le forward n ye, a be diyaamu kaŋ, ŋa a mira a maŋ seewoo baake daal ɲiŋ OIC preparationolu la, n na keebaa leŋ nak. Aniŋ kabiriŋ m be cabinet Jammeh la time, n niŋ ate le diyaata ka tambi moo jamaalu ti. But m be meŋ fo la wo leŋ, President Jammeh a ye dookuwo ke le. Bii leŋo saatoo diyaata de. Bari 2017, kabiriŋ ŋa kuntu naŋ a maŋ tafu, n foloo le fintita ka President Jammeh defend a la kuu kendoolu la a ye mennu ke. N ko le n maŋ a fo ko a maŋ kuu jawoo ke de, bari a ye kuu kendoolu meŋ ke, nte be wo le fo la, wo le kunta nte daa kono. Haa, mennu si a la kuu doo fo noo fanaŋ, i la right le, nte maŋ futa wo to. Bari 2017, mennu wulita jaŋ ka President Jammeh la dookuu kendoo fo, a maŋ siyaa de. Nte be wolu kono le. Woto niŋ n naata fo bii, n ko fine, a la dookuu kendoolu ŋa i fo, a ɲanta ke la le. Bari n kana a fo n be President Barrow sabotage la a la dookuu kendoolu to fanaŋ. Kaatu OIC preparation meŋ keta jee, masha Allah, tabarakallah. Ntolu mennu ye dookuwo ke Ministry of Finance, especially on the budget and in central bank, macroeconomic analysis, wo le n na dookuwo to fo sanji 10. President Barrow ye dookuwo meŋ ke puru ɲiŋ OIC, nte faŋo a ye n jaahali le de, definitely, because niŋ economy la situation, puru ɲiŋ sila jamaalu bee dedaa, ɲiŋ preparation olu, motoolu ye naa, logistics, security arrangements olu meŋ bee keta, alhamdulillah. Fo OIC sonta ye a approve ko Gambia ɲanta naa la, umma bee sonta ko Gambia i jarita le puru ka ɲiŋ conference o ka a jiyaa, aduŋ i bi naa le. Ŋa a miira m bee ɲanta a fo la President Barrow congratulations. Ɲiŋ wikoo de ŋa a miira m bee ɲanta ke la kaŋ kiliŋ ne ti. We celebrate the good and the beautiful of this beautiful country, the continent's happiest nation, the Smiling Coast, led by Africa's most peaceful president, President Barrow. Woto, n na keebaa Action Man, i ye a loŋ i diyaata le. I remember, ndeysaan. I ye kumoo doolu fo jee, tooɲaa lem. Ɲiŋ dual carriage ɲiŋ, Bertil Harding niŋ President Barrow, I still remember, luŋ kiliŋ nte niŋ President Barrow, Seedy Njie bi jee, ntolu le naata m be dulaalu survey kaŋ. But President Jammeh maŋ wo kodoo soto nuŋ at the time. And up to the time a be bo la jaŋ, a maŋ a kodoo soto. M maŋ a jiki kaŋ ko niŋ a bi jaŋ, a si ɲiŋ ke noo. Because the kuwolu meŋ be jee puru ka ɲiŋ siloo dookuu, mansakundaa ye siloolu meŋ taa, a kawaakuuyaata le. N si a fo President Barrow ye, thank you and congratulations for making this happen. Bala Gaba Jahumpa, Action Man, n na keebaa. I ye a loŋ, meŋ mu tooɲaa ti, ntolu la mansakundaa President Jammeh koto, kuwolu doolu meŋ ɲanta ke la nuŋ, niŋ ŋa a ke a ɲaama, bii President Barrow te bula la koleyaa doo kono, bataa doo kono. President Jammeh a ye ŋaniyoo meŋ soto bankoo ye, a ye sawaroo meŋ ke puru ka bankoo dookuu, a ye sinfaalu meŋ taa, ntolu meŋ be a koto, niŋ ŋa n na dookuwo ke nuŋ a ɲaama. N ko bii President Barrow te i miira la sila kuu la, waayi. A bi naa le doroŋ, a ye maybe digital infrastructure lafaa, a ye kawaakuwo doolu ke doroŋ, conference ke. Bari mennu ɲanta ke la President Jammeh koto, i maŋ ke, wolu le naata ɲiŋ kuwolu doolu koleyandi President Barrow bulu. Woto niŋ m maŋ a tentu ŋa a jayi, n si n deyi. Under these circumstances moom, haa, wo le n na miiraroo ti. Bil haq, tooɲaa kaŋ, buuɲaa kaŋ nak, aniŋ horomoo, kaatu i mu n na keebaa le ti. Bari n si example kiliŋ dii la, Action Man, n na keebaa. Bond Road siloo, President Jammeh ye kodoo bondi meŋ taata fo miliyoŋ 200 puru wo siloo ye dookuu. A kodoo le, contractor le, muŋ ne ye a tinna wo siloo maŋ dookuu? Niŋ wo siloo dookuuta nuŋ, President Barrow ɲiŋ Banjul project, a si ke noo ate jarlaa ye a faŋ batandi wo to le faŋ. Kaatu President Jammeh be wo kuwolu ke kaŋ ɲaameŋ nuŋ, niŋ a taata a ɲaama, at the time, Banjul bee be dedaa la le janniŋ Barrow bi naa. Niŋ i ye a je OIC siloolu be delay la, a si ke noo Banjul project fanaŋ ye a delay le, 'cause he had to start from scratch. Bari n lafita daal ŋa kacaa ɲiŋ kuwo la, tooɲaa kaŋ nak aniŋ buuɲaa niŋ horomoo. Honorable Action Man Bala Gaba Jahumpa, former Works Minister. President Jammeh ye kodoo meŋ fintindi puru ka Bond Road siloo dookuu, kodoo le, a dunta mintoo le, contractor le. Kaatu President Jammeh a ye dookuwo ke, bari n ka meŋ fo a la dookuwo si tambi noo jaŋ na le nuŋ. Aduŋ niŋ m bee ye a faasaa nuŋ ŋaniya seneyaa la, n ɲanta a faasaa la ɲaameŋ, Barrow be bataa doo kono bii a te tara la jee. Ndi kono Barrow be Gambia samba la Dubai le or Qatar right now. Bari Bond Road kuwo daal n lafita ŋa wo kacaa. Aniŋ president a ye kodoo meŋ bondi wo permission puru ka a fix. Muŋ ne ye a tinna wolu maŋ fix? Action Man, m be lafi la niŋ i si kacaa nak buuɲaa niŋ horomoo kono, ŋa Gambianoolu ŋe sensitize daal, ŋa a tandi i la daal. Haa, ŋe i karandi tooɲaa la, meŋ be keeriŋ at the time. Muŋ ne ye a tinna Bond Road maŋ dookuu? Contractor ɲiŋ, luŋ kiliŋ President Jammeh kamfaata le fo a ko i ye taa arrest, i ye a samba Mile 2. I ye a arrest, kabiriŋ i ye a arrest, moo doolu le wulita, ite ye wolu loŋ ne, i naata i ko President Jammeh, niŋ i maŋ ɲiŋ bula a be faa la le, a saasaata le. Kabiriŋ i ye a bula, muŋ ne ye a tinna ali maŋ a nooma, puru a ye a la dookuwo ke, muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke? Haa. I ye a je i lafita meŋ na, President Barrow ye meŋ ke, kuwolu ye tambi i futata daameŋ. Niŋ a ye a ke, i be a fo la he is a worse dictator than any other person. Haa, bari a be muɲariŋ, a be sabaririŋ, a be a la katoo daŋo ke kaŋ. Nte daal, I'm very happy with the progress with the OIC preparations. President Barrow la targets wolu keta le. OIC dammaa maŋ a tinna president ye wuli puru ka ɲiŋ siloolu dedaa aniŋ ka dulaalu dookuu. Hani, President Barrow maŋ ke moo fuuriŋ ti waayi. OIC dammaa moolu ye naa meeting luŋ kiliŋ ye taa, wo ye a tinna i ye billion spend. No. Bankoo la yiriwaa niŋ a la ɲaatotaa lem. OIC se ɲarandi wo kaŋ, but continuous progress leŋ. Whether OIC keta or a maŋ ke, President Barrow, a be ɲiŋ dookuwolu ke la le. Woto bankoo la president, m be i tentu la, m be i jayi la, i niŋ i la dookuulaalu. Ntolu tubaabu karandiŋolu doroŋ, n se ŋaniyoo seneyandi, ŋa n jikoolu topatoo, ŋa n na ɲaatonkoolu maakoyi. Haa, i lafita meŋ na puru ka bankoo dookuu ka a yiriwandi. N se a ke noo m bee la nafaa kaŋ fi dunya wal akhira. M be kumoo dandi la wo le to, bari Gambia de, the youths are happy, meeroolu are happy, ustaasoolu are happy, taaliboolu are happy, everybody is happy. Happiness rek. Mr. President, 21 gun salute be, bii la general 21 gun salute m be wo le ke la for the successful preparation of the OIC and the impending mega success. M be i tentu la, m be i jayi la, i ye dookuwolu meŋ ke kunuŋ ŋa meŋ je n ko Barrow ye foundation o laa le saayiŋ for next gen Gambia. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, the youths are happy forum. The youths are very, very happy forum. Sabally Sawas forum, Barrow la general forum, ak yeneen forum yépp. Maa ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey si dimanche gi, fas yéene rek pour wéene waxtaan tuuti si mbir yi nga xam ne ñoo nekk di xew si weekend bi ak si nguur gi, ak xëy na tontu tuuti rek, xëy na wala ma sa wax sax ma jaan sax suma mag, the Honorable Bala Gaba Jahumpa, Action Man, si kaddu yi nga xam ne moom loolu la wax si benn forum ma dégg ko. Ma ne kaddu yu am solo, jar nañu waxtaan si regarding the OIC. But in the meantime, maa ngi kontaan trop. Alhamdulillah, I'm very happy. Tax ma jóg tey, maa ngi nekk suma wild man mood, you know. So ma ne xaaral ma déglu suñ traditional songs yi, sung by Abdel Kabir Lai Ngom. Nga suñ cosaan bi is very rich, enriching, and really suñ ko toppee duñ am benn problème. Waaw, yi energy management stuff la, but that's a topic for another day, just to make the youths very happy. Parce que youths yi passé nañ happy léegi, very, very happy lañ nekk fu mu nekk nii, alhamdulillahi rabbil alamin. So, démb nag, masha Allah, tabarakallah, yu bare xew si dëkk bi. President Barrow génn na convoy am dem inspect road works ak other infrastructure projects on the OIC preparation. Mu doon loo xam ne gëwuma benn president mus na koo def, génn suba ba guddi. Génn na ak President Jammeh on several occasions, so I've never gone this far. And liggéey bu ñu gis, alhamdulillah, fees na suñu bët, kontaan nañ. Doubtless, Gambia is ready to host the Ummah come next week, inshallah. Di gërëm President Barrow, di ko sant nag liggéey bu rafet bi mu def, te continuer di ko def. It's not easy, comme suma star bi Buju Banton nu mu ko dee woyee la rek, mu ne, it's not an easy road. But when dem see the glamour and the glitter, so dem think a bed a rose. La Buju wax de, mu ne, who feels it knows. You know, ma remember sax suñ dee si Gambia High, ma suma waaji Alhaji Lamin Manga, ñoom Dembo Scattered, T Road. Ma daan faj Buju Banton vibes yi nag, Mr Mention. Waaye kontaan naa, ma dégg rek suma mag ji, Honorable Action Man, Bala J, suma waay la nag, ñoo daan ànda. Waaye boobu su Jammeh génnee di inspect project sam yi sax. Li fi ne yooyu sax Jammeh génnee sax may nit dara mu kontaan, mu ne ma, yes, yes, my double SG. Time boobu double SG la ma doon wooyee. SG of both the party and the state. Mu ne ma, there is only one God. Action Man moo daan wax loolu. Mag ji nag maa ngi ko dégg mu ngi kebetu di complain yëfi OIC la ko, well, some of the challenges. Ne waaw, I mean, challenges yaa ngi fa, waaye I think President Barrow has done extremely and tremendously well in setting the stage for the hosting of this major, mega international conference. And I think, at least si week bi moom, nañ support president bi rek. Ñu gërëm ko, sant ko for the progress marked so far. It's not easy to run a country, especially this country. Ñun nekkoon si nguur gi xam nañ. Li ma see wax rek, Action Man, President Jammeh naam liggéey na. Boobu moom man maa ko njëkk a jóg di ko defend in 2017. Fekk mbir maa ngi gën a lëj. Ne waxuma ne defut lu bon, waaye man, he didn't destroy this country, he built it. And I will forever say that. You know, so, suñ nekkee si yooyu, ñun xam nañ ay gàllankoor yu nekkoon foofu time President Jammeh. Ñu ko doon liggéeyal moom Jammeh, suñ defee lu ñu war a def, liggéey lu ñu war a liggéeyee, ndikoon Barrow du doon am problème yu moo am nii sax, di fix Banjul ak roads yi, ndikoon yëpp pare na bu yàgga bara Barrow di ñëw, ndikoon Barrow def ñëw yóbbu rek next level. But practically in some areas he had to start from scratch. For example, xam naa ne President Jammeh time am génnee na 200 million dalasis pour fix Bond Road. Action Man at the time, ana contractor boobu, ndax def na liggéey bi? Lu tax defu ko? Nañ lijjantee ngum yooyu balaa ñoo attack Barrow. You know, 'cause man ba tey su ma duggee Banjul, su ma gisee Bond Road, suma xol bi daf dee naxari. Parce que President Jammeh fixoon na loolu bu yàgga, génnee na xaalis bi. Between the contractor and his collaborators, the money went down the drain, the road was not fixed. Ñun ñu doon liggéey ak President Jammeh, suñ defoon li ñu war a def, taxaw fi ñu war a taxaw, ndi kon things like Banjul, ndi kon President Jammeh pare na si, ndi kon Barrow du doon need pour def dara Banjul. Banjul would have been a foregone conclusion. Ñu toppatoo yeneen. OIC Road bi nga wax ni, fine, President Jammeh, man maa moom, I still remember, ak Sidi Njie. Ñëwoon nañ from Stink Corner, ñëw ba boori Senegambia, ba even boori airport, naka la buggee def this dual carriage. Loolu la bëggoon a def, Yàlla dogalu ko. You know, ay gàllankoor ñoo fa nekkoon. Du doon mun a xew sax at the time, knowing the macro fiscal realities of the country. He had the intention, waaye duñ ko doon mun a def. Ori boy la, if you know, you know. Waaye President Jammeh rather had good intentions for this country. Most of the time, some of ñun ñi ko liggéeyal ñoo defut liñ war a def. Xaalis bu bari yaaxu na. Kombo Coastal Road, President Jammeh def ko joytu ba génn fii ne nu mu ko bëggoon ñu defee ko, defee wuñ ko noonu because of corruption. You know, I mean, ak yu bari. You know, it's very sad. Ba tey su ma gisee those roads, ndeysaan, President Jammeh, he wanted the best for this country, he could not because of the attitude of the Gambians. So ñun, I think collectively, let's work towards sensitizing, especially the young people. Ñu change suñ attitude si, jàppale suñ president bi, ñu move the process to the next level. For now, man personally, I'm very satisfied with the progress so far, with the preparation of the OIC. OIC bi nag, President Barrow, xaalis bi moo spend nii pour defal yoon yi ak yeneen projects yi, defut ko just pour ñu ñëw rek meeting dem. No, it's for the Gambia. The process continues. Ñoom targets yi OIC set, OIC secretariat fii pour ñu achieve ko balaa di summit, achieve nañ loolu. But it doesn't mean ne su conference bi jeexee, gan yi ni bi dañoo sànni suñ peel yi ak suñ trowel yi. No, the work continues. It's nation building. Barrow setting up the foundation for next gen Gambia, te loolu na am, inshallah. So fu mu nekk nii moom, nañ si jàpp rek, at least for this week, boy, ñu tone down the decibels and support his peacefulness. Africa's most peaceful president, leading the continent's happiest nation, the smiling coast of Africa. Jàmm ne ñooy. Waaye maa ngi nuyu forum bi yëpp, di leen gërëm, di leen santa. Let the conversations continue. Lii mooy yóbbu réew nag, divergent views, at least we can also dissent without being indecent. Ku nekk ak sa xalaat, ku nekk ak sa gis-gis. The youths are happy. The women are happy. Nekk nii, dama dee gis am na opposition yoo xam ne sax ñoom sax suñ kontaanee dañ dee wax ne the youths are happy. All because of his peacefulness, President Adama Barrow. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.